está bien, porque van cerrando y se queda en medio calle. Vamos con el palo 52 a soñar. Que llegamos a green. Como no llegue, macho, estoy jodido, ¿eh? Bueno, hoy tenemos la cena ya lista. Enséñaselo a la cámara. Hoy tenemos la cena lista, un poquito de solomillo, un poquito de sal y la tenemos preparada. Las cosas se han complicado un poquito para Jairo aquí en el pad. Los dos. Vamos a salvar el par salvado. Más uno, está bien. Se ha movido menos de lo que debería, yo creo. Eso está mejor, ¿eh? That was a nice shot. Buenísima. Pinta bien la cosa. Bien, bueno, bien. Uf, estoy jodido aquí, ¿eh? No puedo, tío, pegarle. Bueno, sí, me voy a poner con los pies juntos. Se mete. Ah, se me ha abierto. Ahí tiene el tiro ya bajado. Sí, ahí tiene. Pues ahí lo tenemos, un golpe muy feo. Putada, tío, porque... Vamos al par. Nice par. Great par.
Y no me hagas la de buba, que me sacas la cabeza para atrás, tú. Tú sueña, yo confío. Ah, está desviado, pero bueno, sigue estando bien, ¿eh? Estás en calle. Es que no meto ni un pad, tío. Ah, era buena, era buena. Vamos a jugárnosla y vamos a ir por dentro. A ver qué ocurre. ¡Oh! Bueno, no está nada mal. Resultado. Vamos a salvar el puto par, por lo menos. ¡Venga, joder! Muy abierta, pero bueno, le puedo dar. Esto es un poquito invento, pero bueno. Buena. ¡Vamos! ¡Ay! ¡Sí! Buena.